tarpangan roh haki marni daho doho parang ini tudos do tunai lagi ho nama dia holo kite ito dan namu badang namu sebe ola kodona tarpangan roh haki hodo hasia ditodo damang dai nangi ikok kodo gabe sabut helanai ito hasia satu masa serohan itu dang namu badang namu sebe hola corona tarpangan roh haki todo hasian ditodo damang dai nangi iko kodo gabe saut helanai mari tuatak ora semanang kita saluna ala labora kami satu bagas dori ima dengan yang mencari pamasuk perlu kasar dia mau pahok punami satu satu masih di naposorai jadi ope serta pasada marohata martam yang mahita di bata Jahoba amanami nama habangso di Banua Gijang bewali Tuhan jonok doho dia akan nama jurung warna Tuhan kakak dulu toho uleun nami dia malah pernah kok ni matanya rio ni mana lang borhatam sebagai doromi di siala nah yang mencari masuk perlu kasar dia bapak hukum nami dan dorong Tuhan masih di naposonya adanya di Tuhan baru kasar hukum nami tapi rumah tangga mulai lagi nah rumah mas perlu masyarakat itu di hukum nami angger tinggal di keluarga berbahagia di keluarga Nahasia di keluarga Sitiruwa langsung di Tuhan gungguan sebagai doromi alam nami untuk acara adat di habat hukum nami atau tong sama rana sebagai Sitiruwa sendiri kau
Hurian itu harta naida holongan. Shalom marita salutna. Horas madihamu. Asa tapuka ulang pamas-masuang anak dohot boru di huriata. Upang idu kami tu kita salhutna damang dohot tamudena. Boladong nama buang alat komunikasi handphone asa dinonaktifkan supaya tidak membuat suatu keributan ataupun ketidaknyamanan di dalam melaksanakan pemberkatan pernikahan anak dohot boru di huriat tahun. Maulia tema atas partisipasi di hamu dawang dohot tamudena naung mononaktifon alat komunikasi. Asa mulai acara pamasumasuon terbuka buku acara ta halaman 10 tolu. 10 tolu model C Rab Jonjong Mahita Saluhutna. Martangian Mahita marhite-hite goar hide bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia namano palangit dohot tanao di pasaur mada mena tu todi muna. Amen. Hudul mahamu marete Mahita. Pujima debata ama dohot goar ni Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia. Amen. Asini roham dohot holongmu napatar tutonga-tonga nami napadomuhon holongmu di anak dohot boru ni hurian. Sai bisardo hati urong ni partigor di haholomon sian ibana pardenggan basang para siroha jalan nabonan. Sai pasu-pasu ni jahuba mahmusia
ijang hodo mangaturhon patungan sari meori di ida hodo dengan namion di pensius siriga dohot aneke borusiaan namas nakap naing marbagas jalan rodo nasida mangido pasu-pasu atau saya tatap manasida di bagasan asi iroham pasu-pasu jalan ramoti manasida margi dari tepak kaholongin rajai manasida margi dari tetodim porbadia asa mamuka jalan marujung di bagasan damai pardongan saripeo dinasida tangi pemantang yang namyo ala dohot holong niroham. Amin. Sebagaimana di pujian siang PPR Kamis. Namar parangi diangkat dalamnya. Kalau bahasa Indonesia, berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Itu sahatna. Hurian itu hatta na ina holongan di bagasan tuar itu hatta Yesus Kristus. Tatlungo bima di hamuna dua Gipensius dohot aneke alai sebelum tabigi mana talajuton jami taon manukum majo di hoinang tu borumon jo hamu joinang goarni borumunau saulat laina anike oh anike do hape nike tikina konseling pranikai do koko aneke tohoro ina aneke manang anike anike tiki konseling pranika utaka situ imana diho molau manjo anike alana ala barat dia do mau lupang jowo
idok konima do anu ke ama pas dena bado anu ke idok anu ke mana anike mana ke